Tsiku lopambana, tsiku labwino kwa inu nonse amene mukuonera wireless yanu ino yakanema ya Times. Pano takubweretserani ndi programu ija ya From the Terraces, ndipo mpulogalamu ino lero mukhale ndine mkonzi ndi mulutsi Pitirani Kachinziri. Komanso tulero ndachita danga lokumana ndi sapota wamkulu wa timu ija ya Wanderers, ndiye mutakhala pomwepo pamene tikubwera ndi zambiri mpulogalamu imeneyi. Monga ndanena kaletu kuti lero mpulogalamu ino ya From the Terraces ndachita danga locheza ndi mkulu wa masapota a timu ija ya Mighty Wanderers, amene itu ndi Mervyn Mkunika. Mervyn, ndakulandirani mpulogalamu ino ya From the Terraces. Ayi, ndathokoza kwambiri, m'bale wanga. Inuyo ndiye munthu wamkulu ku Wanderers, makamaka zikafika nthawi nkhani ya ku mastandi, kuyang'anira gulu lonse limene limakhala ku mastandi kuja limayang'ana pa inu. Choyambirira ndimafuna nditakufunsani kuti kodi mchaka chimechi, season imene yangothayi ya 2021, mukhoza kuipanga describe kunazo kuti pa nkhani ya masewera ampira timu yanu zinthu zayenda bwanji? Last time mutabwera muno munanena kunazo kuti mutenga china chilichonse ndipo muli wokonzeka, ndiye timafuna kuti ayinanga si munasiya mulomo, simunasiye phazi, ndiye mulomo uja wakutsatani kuti mutatiuza kuti kodi mwatengapo china chilichonse mseason imene yapita ya 2021? Nthokoze kwambiri chifukwa cha funso labwino. Ndabweradi pamudzi pano kuzanena kuti season ino ndithu ife takonzeka kutenga zikho zonse. Komano season ino ndikanena kuti ndi season yopweteka kwambiri, season yowawa kwambiri imene takumana ndi zinthu zambiri zovuta. Tinawuyamba bwino ulendo, tinayenda executive imene masogezedwa ndi Asikwese. Mkatikati munachitika zinthu zambiri, zinthu osayenda bwino, ma sponsors kuthawa chani, a general secretary athu anali a Victor Maunda, anazisiya nawonso. Tili mkatikati mwa ndime, a chairman Asikwese kuzisiya. Mmazoti nkhosa zikamayenda zokha opanda mtsogoleri kapena opanda kuziyang'anira, zimakhala ulendo wovuta kwambiri. Ndiyeno tithokoze kumwamba kuti mmene timakumana ndi mavuto timakhala pansi ngati supporters committee kuti titani. Ndiyeno chifukwa chakuti supporters committee ndife anthu ogwirizana, ndiye tinapezeka kuti tinayamba kupempha anthu ena kuti atithandize. Kunachitika zambiri zokuti ulendo umene timaganizira ndi zimene zimachitika katikati mwa ndime zinali zinthu zovuta kwambiri. Kutula pansi kwa maudindo amene anena kale kwa amene ali chairman Asikwese, general secretary Victor Maunde, zinafika poti tamba kupempha anthu enawo mmene timakapeza ulendo wachina Chance Gondwe, Matemba, kuti ulendo uja upitirire. Ndiyeno maziwabe kuti zinthu zimene zikamachitika kumachitika zambiri zimapanga effective na anyamata pa ground. Tayenda ulendo wopweteka kwambiri kuti kuzafika pamene tili pano, kuti tamalizira pa number 3 ndi chisomo cha Mulungu. Kodi tisanayambe kukamba mwina mwake za ligi kapena za ma cup games, chikuchitika ndi chani ku Wanderers kuti banja lanu lisamasunge ma chairman ndi ma officials enu? Pang'onong'ono uyu akabwera wazisiya, uyu akabwera wazisiya. Chimachitika ndi chani ku Wanderers, inuyo ngati mkulu wa masapota mukaona? Chimene chimachitika ku Wanderers, vuto lili pati? Vuto li pakuti ife masapota a Wanderers, sindikuzichosa, tonsefe masapota a Wanderers chikondi tilibe. Timu ija sitikuikonda yayi, chifukwa chimene chimachitika, tikamuyika mtsogoleri kuti wakhala kuti ndi chairman wa timu, amabwera ena munthu mbalimbali amene tinganena kuti mwina power hungry, anthu amene kuti akufuna mpando wake. Malo kuti munthu uja ampange support nthawi amene akusogolera, kumabwera tima meeting iti chani kuti cholinga munthu uja aoneke utani, olephera. Chimene chimativuta kwambiri ku Wanderers ndi kusowa chikondi. Tikakhala kuti ndi chikondi, zinthu zonse zibwezi zikuyenda bwino. Sibweza mtungo munthu wakuti wapanga resign, chakuti chachitika mwakuti. Tikakhala kuti timagwirizana, m'bale wanga PK, bwezi zinthu zimayenda bwino. Ndimasira timu ya Bullets. A Bullets amakangana, koma simulambe zinthu zawo zikupita pa wireless, simulambe mvoto. Amakangana, tsiku kuti lafika tsiku la game onse amapanga chinthu chimodzi. Kodi inuyo ndiye kuti ankunika mwafika zoti soti panopo basi mwagiva kuti basi zizikhala chonchi? Iya, ngati sina give. Ngati chairman wa ma supporters, Iya, sindingagive. mwachitapo chani? Chifukwa gwero limachokera ku ma supporters. Ndizoona. Anthu amayuza ma supporters kumapanga timabungwe timeneti. Sono inuyo ngati mtsogoleri mwapangapo chani? Chimene tikupanga panopo, m'bale wanga, tikufunisa kuti anthu aja amene anthu oyipa amene sayifunira zabwino timu, tifuna tiapezere njira kuti kodi anthuwa tathandiza bwanji. Chifukwa penatu chimavuta, PK, wakati munthu mutu musizikuyenda bwino, umapanga zinthu zosokoneza. Ndiyeno chifukwa chosazindikira panopo tangozipasa kuti okay, chimene tapanga panopo, masapota aja tayitane, tawuze kuti chikuchitika ndi chani, kuti aziwe. Mwina amapanga za zinthu chifukwa chosaziwa, chifukwa kuli anthu ena amangoti chifukwa kuti mwina anthu ena ali ndi ndalama, amatenga anthu aja, tapanganiza kuti wakuti akulephera, osaona kuti vuto likuchokera pano. Ndiye zimenezo ndikutsimikiza pano, ndikuwatsimikizira masapota kuti mavuto amene atha. Mukuti mavuto amene watha, kodi Yes. inu anthu amene apanga zimenezi mmadziwa? Kwambiri. Ndiye chifukwa chani mwakha mukuwalekerera nthawi yonseyi kuti azipanga zimenezi? Chimene Mmaopa chimachitika kapena. pa usogoleri wa ine, PK, ndimakhulupirira kupempha nzeru kwa anthu. Kumapezeka zinthu zina kuti mukozeka game yaikulu, masapota ena akuitana, "Ah, ache, kodi apa tipange bwanji?" Mwina akupanga ati pa group, kumakufunsa mafunso, "Kodi makonzekera bwanji?" Umapeza kuti kuwafotokozera anthu osadziwa kuti anthu aja asuka kampeni kuphasa kuti zonsezi zimene tawuza kuti tikonzekera mwakuti, awukauza adani, "Ah, ife takonza zakuti, tapanga zakuti." Ndiyeno pamene paja pamene tapeza kuti o, vuto ili pakuti, ndiye tikalikonza vuto ili, Wanderers kusogolo yenda bwino. Mukhulupirira kuti ma games enawa ndi enawa kulephera kutenga chikhochi mwalephera kutenga chifukwa chokuti adani amapeza njira zina zimene zoni mugwiritsa ntchito pa ma games? Ndizoona, chifukwa chimene chimadabwisa chokuti peke tikachita bwino, tawina pa stadium, palibe munthu wokuimbira phone supporter inenso kuti "Congratulations." Iyayi, pacha zakuti zinaita mwakuti, sayankhula china chilichonse. Umapeza kuti munthu ndi supporter Wanderers, timu yawina koma ukhumudwa. Ah, inu timu yawina simukusangalala chifukwa chani? Ikangoluza timu, PK, kuseri kuja ku stadium tima meeting, iyayi, wakuti ngolephera, wakuti timu chonse, kani yonseyi ungofuna maudindo basi. Super League chinavuta kwenikweni nchani? Super League imene nambala wanga taita ulendo wovuta kwambiri, kusintha kwa makomiti, kusagwirizana anthu. Mwakoti mumenya nkhondo nonse mwasiyana zochitika, nkhondo simungapambane. Ndiyeno ndingothokoza masapota ena amene takati kwaona tikuyenda nawo limodzi, amene amayifuna zabwino timu, kuti nkhondo tamenya limodzi, osafoka, osaonesa mtima kuti mwina papa ogiva. Tayenda nawo bwinobwino, komano anthu ochepa amene amafuna kwambiri maudindo ku Wanderers ndi amene amapezeka kuti ena akukankha chinthu chakuti chipite pasogolo, ena akokera mbuyo, zimene zatipweteka kwambiri. Mmalola bwanji kuti mpakana munthu ngati chairman apange resign, general secretary apange resign? Akumapanga resign kumene chijacho, inu mmakhala mukuchitika chinthu chimene chamwa mtundu wanji? Zimakhala zinthu zopweteka, chifukwa kuti kholo likakhala kuti lachoka pamuzi kapena mmene amachokera machairman aja kupanga, zimakhala zinthu zopweteka, PK, chifukwa chakuti mmakhala ulendo uja mwakukonzekera kuti mbali zonse muli bwino, mukuyendera limodzi. Eni ndingothokoza kwambiri supporters committee imene imayisogolera kuti ili intact kuchokera tsiku lomwe tinalowa pa mpando kuzafika lero, sitinasiyane zochitika. Yakhala supporters committee yathu ili weak, believe you me, PK, zinthu kumene zikanasokonekera. Tsopano amene amasokoneza ini ndani? Sapota wa mukomiti kapena amasokoneza ni sapota wa kumastandi? Anthu, masapota athu a Wanderers amene ali kumastandi, amene sali pa udindo, chifukwa chofuna udindo ndi amene amafuna kuti azisokoneza kuchinthu kuchija. Kodi amasokoneza bwanji kwenikweni? Okay. Mutanditongosolera kusokoneza kwachi anthu amene inuyo mukunazo kuti komiti yanu ya masupporters ili intact? Yes. Komano mukunazo kuti anthu awo amasokoneza. Amene amafuna maudindo. Amasokoneza bwanji? Tatimasulani pamenepo, tammasulani munthu amene akutionera pa. Okay, kwa anthu amene akutionera, anthu achabe, chimene chimachitika chokuti timu ikakhala kuti ikuchita bwino, anthu aja sabweresa nzeru olo muti ayitanisa kuti tabwera na akuluakulu, mmene tikupitira kuti tipange bwanji, umva aza bwinobwino. Amangopanga za zinthu zokuti mwina timu osayifunira zabwino. Ndikoza kupasa chitsanzo game ya Muyale, titaluza ndi Muyale mu Airtel Top 8, masapota ena anachoka kuyamba kukasapota Muyale. Tikulira kuti timu taluza, moti tikhale pamodzi talimbikitsa anyamata aja, masapota ena tikunyamuka kumakatani, kumakasapota Muyale. Zizomvetsa chisoni kwambiri. Return leg, masapota ambiri sanapite kudwangwa. Mthokoze chemwali anga ujeni Adela Migogo ndi Honorable Tosi, anatilimbikitsa mtima. Ndiye a general secretary a board, Mr Alfred Mvula, anatituma ino kuti tikhale chani, lead of delegation kupita kudwangwa. Honorable Tosi naye nawo pa ulendo, Adela Migogo anali pa ulendo opita, amapita kunja. Tinakhala pansi nkunika ulendo mukuyenda ndi Honorable Tosi, limbani mtima anyamata, musasiye okha, mauze tiye chonse zikozochitika. Muyale nati chinyapevuka tikozokutani. Kaichi. Umodzi umene uja tinayenda nawo kukafika kudwangwa, kugwira ntchito yotamandika pakati, tinapeza kuti Muyale taitani, taichinya. Tabwera kumene kuja, anyamata aja masapota ena osabwera kuti anyamata aja aonese chikondi, alimbikitse kuti mmene tikumana ndi Bullets, limbani mtima kuti zimene mwakapanga kudwangwa zikozochitika pano. Koma osayifuna peza bwino timu masapota ena. Munachitenga bwanji mpaka na kumenyedwa ndi Bullets 4-1 pa nthawi yanu ankunika? Mwina zimene sizinachitikepo, zinachitika koyamba mwina mwake inuyo muli chairman, kumenyedwa 4-1 ndi ma rivals anu, Blantyre Derby. M'bale wanga PK, game manager, mwina ndikanamwalira chifukwa sindimaziyembekezera. Munakamwalira bwanji? Akazi anga akuzokhala mboni zimene zinachitika. Nditafika ku nyumba, mpaka pano ndikamagona sindimakhulupirira. Ndimaona ngati game ija sinamenyedwe, tingoganizira, chifukwa zimene zikuwanda sizinachitike. Ili pa 1-1, Bullets inachinya, ife ndikubweza. Second half, half time, ndamwitana Yona chifukwa amaonera nali pa VIP. Tinakayima pa awiri, ayona game mmene mukuyenera, titani? Yona anandiuza, "Tankunika, game iyi ili bwinobwino, tangopita na nyamata, mwatani, mwalimbikitse." Nacho pamene pachopita dressing room, akuluakulu atichinya anthu achatabweza, tate tike mtima kuti anthu atatani, tachinye. Koma zimene zinachitika pamene paja nzokumutisa, PK. Zokhumudwitsa kwambiri. Panachitika kuti- chani, ankunika? Ah, zinthu zina sungaziyankhule pano, ndi pa TV. Komano ndizokhumudwitsa. Ningwapempha masapota a Wanderers kuti tizikhala ndi chikondi. Chinthu tere ndichikondeni. Wanderers ikawina, sikuti wawina, sikuti amene atasangaye ndi Mkunika yekha. Kuli masapota ochoka ku Nsanje mpaka kuchitipa amene amayitsatira timu ija. Komano chifukwa chofuna maudindo, tisapange zinthu zokuti timu ija ivutike, yayi. Tikamwerekayi pang'ono madzi, ankunika, tibwerenso mchigawo chachiwirichi. Mukuoneratu From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Muli ndine Mkonzi ndi Mulutse Pitirani Kachinziri. Komanso mpulogalamu ino ndikuchezatu ndi chief supporter wa timu imeneyi ya Mighty Wanderers, amenetu ndi Melvin Mkunika. Mutakhala pomwepo pamenenso tikubwera ndi zina zotsatira mchigawo chachiwirichi. Ndanena kaletu kuti mpulogalamu ino ya From the Terraces lero ndikucheza ndi mkulu wa masupporters a Wanderers, amene ndi Melvin Mkunika, kutilongosolera kuti kodi yayi, kubanja limeneli la Wanderers kulinji. Nde ankunika, takambapo za game imeneyi, 4-1 ya Airtel, kumenyedwa ndi timu imeneyi ya Nyasa Big Bullets. Wokuchinyani ndikukhala Babatunde, player wanu amene kukupangani chipongwe chimenechi. Mudachitenga bwanji? Mukuti mudakatha umwalira chifukwa cha zigoli za Babatunde. Nkhani ija sindimakhulupirira kuti paka Bullets 4-1, chifukwa tidabweza, m'bale wanga. Nthawi ija ili pa 1-1, anayamba kuyitanizana a Bullets kuti zimene tingapanga apa, tingopanga zoti tani, timenye mapenalty. Anayamba iwo second half sinalowe, iwo ambokonzekera mapenalty, chifukwa mazoti pamene pa ntchito itani? Igwirika. Igwirika. Ndipo game ija inali yovuta kwambiri. Komano zinali zokhumudwitsa kuti player amene ife timamtenga kuti watha kapena mpira wake sukuoneka bwinobwino, anakapeza kuti watipanga chipongwe ndikutichinya zigoli 4. PK, zinali zopweteka kwambiri, ndi zopweteka mpaka tsiku la lero. Mnakatha umwalira ku nyumba? Kwa basi, chifukwa zinthu zinandichitikira zoti sinandichitikirepo. Kumatentha kunja, kufika ku nyumba kuzizidwa kwambiri, navala zovala zambiri, paka kufunda blanket kwa uza akazanga. Zovuta, PK, mpaka akazanga anafika poti kundiona umandimvera chisoni, mauti agone anakanika, umakhala pampando umangoyang'ana kuti munthu zimuthera bwanji. Ndiye zopweteka kwambiri. Apa nkunika mwanena chigawo cha pa nkhani ya sponsorship. Mundi nayo bwanji nkhani ya sponsorship? Ah, mbale wanga, sponsorship tineyoti mmene anachokera Be Forward, anatisiya umalere, chifukwa sitimayembekeza kuti atisiya. Movutika momwemo, ndithokoze masapota a Wanderers ndi machairman a mazoni amene tikugwira nawo bwino ntchito. Titaona kuti Be Forward yapita, kunabwera COVID-19, anasokoneza COVID kuopsa, mpaka pano akusokonezabe. Tinayitana atsogoleri athu amazoni, akuluakulu, titani? Tinagwirizana kuti chimene tapangapo kuti maplayer asavutike, maplayer tagawe mazoni. Maplayer athu ndiochepa kwambiri, tili ndi mazoni ambiri. Tinagawa maplayer aja, player wina aliyense tinampasa zone, kuyambira kuchoka kumwanza ka kucholo, kuti player wina aliyense akamakhala mazoti, ine kwathu ndi kumwanza, ngati Richard Chipuwa amanthandiza ndi akumwanza, ndiye masapota aja. Kumwanzako amasonkherana kumampasa players? Nthawi imeneyo amasonkherana ndithu kumampasa player, moti maplayer athu ndi timu yokhayo Wanderers inapanga zimenezo, kuti masapota ndikutenga udindo wa usapota, chifukwa sapota athu ntchito yake ndiyo sapota timu. Chosapota maplayer, anatenga udindo wawo ndikumapanga support maplayer. Maplayer awo ndazitu COVID-19 monse kagena kandalama kamachoka kufamu, kaya kamachoka kuti, maplayer awo sanavutike chifukwa kuti masapota anatenga udindo wawo. Tinapitiriza ndithu ulendo uja kumapanga limodzi limodzi kuwathandiza maplayer. Tili mkatikati mwa ndime, kunabwera Dr Tom Mpinganjira. Ndathokoze kwambiri amene ali a president a timu patakali pano. Kumveka zambiri, koma ifeyo tikuti a president a Wanderers. A president a Wanderers bwanji iwowo ananena kuti asiya chifukwa choti ku club kwanu kuli kusagwirizana? Mbale wanga PK, palibe choyambirira. Okay, ningofotokoza kuti kubwera kwa Tom Mpinganjira, anafotokoza kuti Wanderers ndikubwera, koma sindikufuna zamve anthu aukangana, zokokanokana sindikuzitani. Sindikuzifuna. Condition anati paso yoyambirira ndimeneyi. Ndiyeno kwapezeka kuti mkatikati mmene anenera kaye anthu muje ndi mapawa angilewa ena kuti timu sakuidziwa, chaka chonse chathunthu chatha, tsiku limodzi anabwera ku stadium, koma panopeza kuzuka iyayi, koma wakuti walephera, koma wakuti walephera. Anthu ngati amene achenda amene amasokoneza. Ndiyeno kubwera kwa Dr Tom Mpinganjira anatithandiza before titasiya kulipira ma salaries, kutani, kufika tsiku la lero ndalama imene a president athu alowesa ku Wanderers, it's over 180 million. Katikati mwa ndimemu usogoleri wa Chancy Gondwe anapeza a Salima Sugar. A Salima Sugar nawonso mwezi unalonse abatipasa 5 million. Kupeza kuti ulendo ndithu tayenda wapendapenda, komabe maplayer amakwanisa kuyika chakudya pa table malinga ndi ntchito imene kutani. Mukuti Mr Mpinganjira Yes. akufuna kuti iwo angotengeratu timuyi. Maganizo amene ndiona? Maganizo, mbale wanga, ndiona chifukwa chakuti mwina anthu ena nkhani sakuimvetsetsa bwino. Tayimasulani nkhani. Nkhani ndiyokuti, mbale wanga, company, oh, Wanderers inapangidwa register ngati company, president wake ndi Tom Mpinganjira. Mu registration ya company tinagwirizana kuti madirector asankhidwa pano achitenga chinthuchi paka end 2022. Manipesesa, end 2022 kuzakhala basi kuona kuti kodi kagwire ntchito kama director agwira bwanji, kodi ngati company ikuyenda bwanji. Ndiye kuzapezeka pamenemo kuti o ankunika sanagwire bwino ntchito, kuzabwera anthu ena, kuzatengedwa ma directors ena atani, apitirize ulendo umene uja. Anthu azabwera umene kuja agule ma shares ndi zina zotero. Ndiye ife maganizo athu ngati masapota kuti kupeza kuti kuyambira supporters committee ndi ma directors, ulendo wawo, malire awo ndi 2020, end 2022. Panopa president wa athu aMpinganjira tapempha kuti bwana, kaperiod kasalaka kuti tione kuti kampani ikuyenda bwanji, kodi anthu ogula ma shares abwera motani, agula motani. Chaka ichi tachitengerani chinthuchi kuti mutikange kuzafika nthawi imeneyo kuti tione kuti ziyenda bwanji. Koma ena kumakha iyayi, afuna aMpinganjira igule timu. Ayigula kwa ndani? Ati agulise timu Akuti aMpinganjira inuyo ndani? Mukutenga kuti aMpinganjira basi atenge sponsorship yonse ya timu. Ya, ndizoona, kaperiod kasala kuti tione kuti ntchito iyenda bwanji, eyetu. Ndiye aMpinganjira ati anenapo chani pa maganizo amene mutapezana nawo, chifukwa mudapita ukaonana nawo? Patakati pano sanatiyankhe, tikudikira. Nakasi munthu ukapempha chinthucho sukhala pompo ndipompano kuti mundiyankhe. Munthu uja amachiganizira. AMpinganjira ali ndi family, ali ndi anthu amene akonza kuwafunsa maganizo kuti kuyenda kuti tipanga bwanji. Ndiyeno ife kwathu ndikudikira, tinapereka pempho lathu, tikudikira kuti a president athu atiyankhe. Koma ineyo ndikoza kutsimikizira PK pano kuti aMpinganjira amayikonda Wanderers kwambiri. Board imeneyi kuti chani ya Wanderers imene munayisankha pamene? Munasankhamo anthu anzeru kwambiri, koma zikukhala ngati zinthu sizikuyenda bwinobwino. Chiyambi nthawi zonse, PK, chimakhala chovuta. Olo mwana amene akamayamba kuyenda amagwa, atani, ayambe kuswa mafoni mpaka azindikire kuti yayi, ndikaswa chinthu ndalakwira adati. Ndiyeno ulendo tawoyambako chinthu chikuyamba kumene, zambiri zichitika, sizingalephereke kuti anthu kusiyana maganizo. Komano board ikhaye kukumana mwina end of this week kapena wiki yamawa, ikhala pasi board kuti tione kuti chiganizo chathuchi tichipanga bwanji, kuti kupita chitsogolo tiyenda bwanji, nakasi zina zokhuza malamulo. Mukayiona tsogolo la Wanderers ndi mtundu wanji? Ndilowala kwambiri. Ziyangoyango zonse zikupanga, mulibe ndi chikhulupiriro kuti tsogolo la Wanderers ndilowala? Zitha, m'bale wanga. Anthu onsewa akuwakuwa, atani atani, pena mwina chimene chimachitika, PK, mwana akamalira usangopitiriza kummenya kuti akusokosa. Umafunika mwana uja upite umuyitane, umve kuti chimupasa chimene akulira ndi chani, akulira chifukwa chani. Ndiyeno zimene, m'bale wanga, tizikonza. Wanderers tsogolo lake ndilowala, chifukwa chimene chikufunika pano, m'bale wanga PK, chokuti. Board ikakhala pansi, tiona mbali zonse four. Tiona kuma players, tiona kuma technical panel, tiona kuma supporters, tiona ku board kumeneko kuti kodi pakuvuta ndi pati, chifukwa mpira kuti uyende, mbali zonse zino zikhale zamphamvu. Zamphamvu. Mbali zonse zifuna zigwirizane. Wandimva, mbale wanga? Ndiyeno konseku tikaunika, chifukwa even ma player, PK, pano kuti ndiyankhule ngati supporter amene ndimamva kuwawa timu ikaluza. Wanderers kuli ma player ena kuti anapita kumene uja kukagwira ntchito, koma chinthucho sachikonda, sakonda ntchito yawo. Ndikozokuza, PK, pano anthu sakuziwa, mwina iwenso sukuziwa, ku Wanderers kuli ma player ena okuti ku training amapita akafuna. Andi mmazionerera zimene. Yes. Ndetu. Komano timakhala ndi malire. Ine singapite kumuyitana player kuti tiye ku training apa, tiye tamenya mpira, ndi ntchito ya makochi. Koma timakhala tikuona ku Wanderers kuli ma player ena kuti alibe discipline. Mmene ilili Wanderers ija, kuli ma player ena amene kuja kuti awasu paka kusewera Wanderers. Zimachitika player kumuuza coach ku Wanderers kuti ine training ya Monday osamandiwerengera, Monday is players' day. Oh, azikasangalala. Yes, zomvetsa chisoni Player kwambiri. kumuuza coach. Player kumuuza coach kuti ine training yanu ya Monday sinditani? Sindibwera. Sindibwera. Musamandiwerengere. Pena player amene wabwera ku training mochedwa, komano chifukwa choti ma player aja kunjako ali ndi milungu tawo. Mmene anena kuti Wanderers yayendetsedwa ndi makomiti osiyanasiyana, manifestes, kuli ena amabwera kumene kuja ku Wanderers, ma official ali ndi ma player awo ngati network yawo, kuti angochera kuti china chonse chikuchitika ku Wanderers azauza mabwana awo, manifestes. Zimene chikuononga Wanderers pano, ma player aja salemekeza anthu amene akugwira ntchito, amene ali mabwana awo nthawi imeneyo. Ali ndi milungu tawo kumbaliko toti akangopanga china chosokoneza kuti mukakhale player chomufuna muzuzule, mafoni akuchokera kwinako, mukuononga timu. Koma zimenezi zimatheka bwanji kunaso kuti kumazilekerera chonchi? Because nde kuti pena pache utsogoleri nde kuti uli weak, si choncho? Zimene tikunena apa ndekuti utsogoleri uli weak, chifukwa kuti akhala utsogoleri wamphamvu, izi sizingachitike. Ndanena kuti tili kuli ma department osiyanasiyana, manifestes. Supporter akagenda pa stadium, supporter akapanga zolakwika, oyanga ndine ngati Melvin Mkuninga, chifukwa office ja ndiyandani? Ndiyanga. Player akapanga zinthu zosongera kuti that player is in discipline, ayenera kuyankha zimenezo ndi a technical panel, team manager ndi adani ndazinzake. Ndiyeno ngati pamene paja pali vuto, kulibe discipline kumene kuja, technical panel, they have to be answerable. Supporter akapanga zolakwika, tingotenga chitsanzo ngati zinachitika game finals ya Bullets, supporter kulowa amene paja ukapanga zake zake zimene ayenera kuyankha ndi Stone Mamadi. Chifukwa Supporter amulekera bwanji pamene paja? Manifestes, wina aliyense ali ndi ntchito yake. Ndiyeno ena saoneke olephera chifukwa chakuti wina walephera kugwira ntchito, ndi kulakwa. Wina aliyense afufuzidwe pa nthawi. Tingotenga chitsanzo, ma player sakulandira salary, sikulowa, ma game bonus sakulowa, okayankha ndi Melvin Mkuninga, a board ayankhe. Panopo ma player anu munapasa chilichonse? Palibe player angaime pachulu pano kuti Wanderers inani ngongole, palibe. Ma game bonus wonse angonagona kaya ndi achaka chiti, a president ampinga njira anapanga clear china chilichonse. Tsopano ndiye kuti apapa ngati kuli kulephera, ma player alephera okha, kuli wina chilichonse. Okha zifufuza, apite abwerenso ma player awo, abwere pa TV pano azapepese masapota a Wanderers chifukwa chokuti mbali imene amayenera kupanga anthu oyendetsa mpira, mbali yawo atani? Apanga. Apanga. Koma kumasire kodi ndiwo kuti atani? Agwire ntchito. Agwire ntchito. Manifestes, timasiyana ife, timakhala ndi malire ife ngati ma supporters. Tipereke chitsanzo, game ya Bullets, tinapita kwa Pemba kumuyitana captain: "Captain, ife ngati ma supporters tabwera ku stand, maona amene alili anthu aja akuyimba kumene kuja, kukupasani mphamvu. Kwasalako pa ground mukulowa ndani?" Ndinu. Sikuti ine ndivala buti kulowa pa ground. Yesesani kuti mbali yanuyo mugwire ntchito. Mwalipira anthu akuimbawo, alipira ndalama ku standiko. Ndiyeno iwo ma player ngati alephera ntchito, wina asalozedwe chala, ndalama anapasidwa miyezi 2, PK, yapitayi. Ndikanene mwezi wa September kandi October, mwalo moti alandire month end ya October, a president ampinga njira amapasa ndalama zawo pa 7. Oh. I'm telling you, pa 3 ndalama zalowa, ntchito sanagwire, chifukwa munthu umayendera ukagwira chani? Ukagwira ntchito. Ukagwira ntchito. October lomuyamba 1, ukamafika pa 30 October ulandire, koma iwo amalandira pa 3. Posepa pa ndalama alandira kale, koma ntchito sanatani? Sanagwire. Sanagwire. Ndiyeno motivation ina amene tinganene kuti kufunika from azitsogoleri ndi motivation yotani? Inu mbali yanu mwapanga, ma player zawo zavuta okha. Tsopano mukaliona tsogolo la Wanderers, ankunika atati ampinga njira asiyadi memwe ananenera muja, mukuona kuti pali tsogolo pamene pacha? Ah, mbale wanga, ku Wanderers kuli anthu, masapota amene amayifuna Wanderers ambiri. Before titachoka timasonkhetsa tomwezi. Atabwera, atapita china Sikwese, kunabwera china cha Segondo, achina Fadwick Matemba, amatenga ndalama zawo za mthumba ndikupanga ulendo chakuti timu ipite kukalonga ikasewere magemu awiri, excuse me, ndikubwera ndalama zawo zatani? Za mthumba. Komano tikoza kuyenda koma mwapendapenda. Komano tingopempha kumwambawo kuti Mzimu Woyera walowa mpinga njira, Mulungu alowererepo kuti atiyankhe pempho latuli kuti tsogolo la Wanderers litani, likhale lowala, chifukwa chikufunika pano, PK, ma player onse a Wanderers, kaya alipo 30 kaya 32 kaya 35, onse panopo kuyambira December lo tiyenda kuwayika pa sikelo. Manifesesa? Yeah. Onse ayikidwe pa sikelo mmodzimmodzi. Kodi player Wotsala akukwanira ndi pa 2 kgs? Ngati sakukwanira pa 2 kgs, achoke. Mawu ano omaliza ndi amtundu wanji ku masupporters a Wanderers? Nikuwapempha masapota a Wanderers, choyamba ndapepese kuti tayenda ulendo opanda phindu, komano ulendo uwu unali opanda phindu kwawo amene ali pafupi ndi timu aona kuti tavutika pati. Komano ninguwapempha kuti akhale olimba mtima, tisachulutse zokokanakokana, koma tigwirizane kuti kupita chitsogoloko pamene tikuyang'ana mbali ya ma players, pamene tikuyang'ana mbali zinazi, kaya ndi ku technical panel, kaya ndi kuti pamene pakufuna kugwirizana ndi pano, tendere limodzi. Tikangosiyana zochitika, timu itiwononga. Ine ndikozosiya lero pano, PK, ndineto PK, ineyo ku Wanderers ndagwira ntchito, kaya ndalephera, kaya ndachita bwino, ndikusiya, koma singasiye usapota. Player akoza kutiwoza kupanga zotani, akoza kusiya lero, akamenya timu ina. Ndi awo papa tunda atinya zigoli 4, achoka ku Wanderers, sanachinyepo zigoli 4 ku Wanderers mosokoza, koma wakachenya kuti wakachenya Bullets. Chimwe ndikuwapempha masapota a Wanderers, tatiye tonse tigwire ntchito limodzi. Zokokanakokana sizitithandiza, koma tigwirane manja, tapemphere anthu amene angatithandize. Komano ineyo ndi chikhulupiriro kuti a president athu a Tom Mpinganjira atiyankha ndipo atithandiza kuti nthawi iyi titamange pansikapo, tilimbikise mofuna kulimbikisapo. Ndathokoza, Mr Nkunika, kuti munabwera mu program ino ya From the Terraces pano pa Times. Tikufuneninso ndi mwina mwache mtsogolomu, tione kuti zinthu zikhale bwanji ku timu imeneyi ya Wanderers. Ndathokoza, m'bale wanga. Mumaoneratu From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Munali ndine mkonzi ndi mulutsi Pirirani Kachinziri. Komanso tero mpulogalamu iyi ndimacheza ndi Melvin Nkunika, amene yutu ndi chairman wa masupporters a timu ija ya Mighty Wanderers. Mndadzakhala pomwepo sabata yamawa, tione kuti kodi mpulogalamu ino tikutengereni za mtundu wanji. Zabwino zonse pamene mukuonera mapulogalamu otsatirawa pano pa Times.